ölümlü yaşamaya her günkü çağrı. Halbuki birçok şey söylenebilirdi, yatsınırdı örneğin, ben vurmadım denirdi, yalvarırdı, kaçardı hiç değilse insan, türkü bile çağırabilirdi. Herif sokağın ortasında yatıyordu, kan içinde yatıyordu, tıpkı ölmüş gibi, belki de ölmüştü. Öldüyse eğer sinemalara gidemeyecekti, sıkıldı mı oturup ağlayamayacaktı. Saçları kandan yapış yapıştı. Hem geceydi hem karanlıktı. Bir direkte bir lamba yanıyordu, bildiğimiz lambalardan. Bir de bulut. Halbuki birçok şey söylenebilirdi. Polis dirseğimi sıktı ama hiç acımadı. Artık rahattım, ayaklarım yerdeydi. Elle tutulurdu yaşadığım. Bir korkuyordum, bir korkuyordum. Titremek geliyordu içimden. Üstelik korkmaktan hoşlanıyordum. Bir şeyler özlüyordum korktuğum zaman. Muz gibi, tüylü tüylü şeftali gibi, sıcacık kadın gibi. Ama değildi, bunlar değildi. Neydi bilmiyorum. En iyisi bir duvara yaslanıp sigara içmekti. Polis dirseğimi sıktı. Birçok şey söylenebilirdi. Denebilirdi ki herifin parası vardı, benim yoktu. Karıma sulanıyordu namussuz. Anama avradıma sövdü durup dururken. Senin geçmişini dedi. Ama ben tuttum. Ne dedim oysa? İnce zincir. Herif düpedüz beni aldattı. Yalnız beni mi ya, hepimizi? Ense tıraşı uzamıştı, inandım. Günlerden cumartesiydi, iyi buldum. Bir ben yoktum, başka her şey vardı. Dedim ki, kendini hatırlar arada bir. Bir selam versem, bütün ışıkları yanar göz bebeklerinin. Kopmuş gemilerimi birer birer rıhtıma bağlar. Merhaba dedim, yüzüme baktı. Çektim herifi, vurdum. Halbuki sarhoş olsaydım vurmazdım. Adam akıllı ağlasaydım yahut. Mavi tulumbalar gibi bir ışık boydan boya yolu donattı. Ortada ben yoktum, şaşırdım. Paltosu eskiydi, sevindim. Merhaba dedim, yüzüme baktı. Cebinde gazeteleri vardı. Çektim herifi, bir daha vurdum. Adamın kanı aktı, şaşırdım. Dünya öyle güzel ki, sevişmek var, ölmek var, iç çekmeleri var şaraplarla, bir kadının oh demesi var içinden, koptuğu yerden başlamak, yaşamak için her şey. Merhaba dedim, yüzüme baktı, çektim herifi, vurdum. Aslında bir ben vardım sokakta, bir de polis. Beni yeni olmuştum, önce yoktum elbet. Bir de sokak lambası ile o bulut, bir de vurduğum o adam vardı. Tamam, bir de Ağustos gecesi. Elbette geceydi, ne sandınız? Gündüz adam vurmak için sebep yok zaten. Polis benim savunmamı yeter buldu belki. Ama ille tanık gerekiyordu, öyle dedi polis. Tanık olmadan olmaz dedi, doğruydu ya. Tanık olmadan olmaz. Tanık olmadan kimse ne yaşar, ne ölebilir, ne sarhoş olabilir, ne aşık olabilir, ne yan kesici olabilir. Bakındım, sokak lambasını gördüm, gösterdim. Bulutu gördüm, gösterdim. Hem başka kimseciklere inanamazdım. Zaten kimse de yoktu. O sokak lambasının dedikleri bir bir hatırımda, ışığı da. Gidip bir gün hatırını soracağım. Işığın boğulduğu. Bu adamın, benim yani, aklında dumanı tüten çorbalar vardı. 3-5 kişi hatırlıyordu, biri kendisi. Kendi elini 3 defa öptü, başına götürdü. Saçlarını düzeltti, kravatının düğümünü çekti.
Hislerin kötümser kokusunu ben bile duyuyordum. Sokaklar, meydanlar, tüm boş, tüm zehir kalabalıkta, gümüş bukağlar vurulmuş bir beygir, ikide bir uykusunu bölüyor. Bir bağırsa sesi bütün sokaklara yeter, biliyorum. Beni bu işe katmayın. Ben durur şuracıkta, geleni geçeni aydınlatırım. Gece böceklerini büyütür, gönenirim. Bu işi sevgiyle öptüm, başıma kodum. Bunları bırak dedi polis. İşin iç yüzünü anlat biliyorsan. Sokak lambası tıkandı baktım. Dokunsalar ağlayacaktı. Benim dedi. Tıpkı böyle dedi. Kendimden konuşturulmayan yerlerde sözüm yok. Bütün diyeceğim bu kadar. Ama yok yok. Bir türküm daha var, onu da söylemek istiyorum. Sen bırakmasan da söyleyeceğim zaten. Rahat ayrıklar için giriş. Sosisli sandviçlerin en seçmesi sizin için. Hardallar ve deniz aşırı bitkileri, gönlünüze göre aygın baygın ezgiler, inanmışlığınız, sevinmişliğiniz, uygunluğunuz, bir adamın bakışı size, bir kadının kalçalarını oynatması size. Gök mavi oldu muydu sizin içindir. Aşk olsun size. Sizden utanıyorum, özür dilerim. Gelecek günlere baş sağlığı dilerim. Artık bütün iş buluttaydı, anlıyorsunuz. Üstelik onların söyledikleri beni hiç ilgilendirmiyordu. Ama doğrusu bulutun neler söyleyeceğini merak ediyordum. Bir bildiği var gibiydi. Polis ona baktı, söyledi sonunda. Ölümlü yaşamaya övgü. Herkesin aşkının bir parça azımsandığı yerde ben üç kişi biliyorum. Ben bir ekmekle tuz biliyorum. Bir de aşk biliyorum dedi. Benim işim gece gündüz gökyüzünde durmaktır. Meryem oğlu İsa'nın ballandıra ballandıra anlattığı yerdeyim. Köhne ama güneşli sokaklara bayılıyorum. Şarkıların adam öldürmek için yettiği kenar sokaklara. Meymenet sokağı böyle bir sokaktır. 29 Ekim bayramında gider üstünde dolanırım. 14 Temmuz gecesi ne yapar yapar Van Gogh'un cümbüşüne giderim. Yıldızlı yüzler, hava fişekleri, dereler gibi akıp giden sevgi, ezberlediğim esenlikleri sonra bir bir anarım. Ezberlediğim dudakları sonra bir bir anarım. Bu bir adamın türküsüdür. Bu adamın türküsü nedir bilmiyorum. Bu adam da türküsünü bilmiyor. Unutmamış sanırım, yeniden, hep yeniden yaratacak. İşte siz de buradasınız, ben de buradayım. Gökyüzünde parça parça bir yağmur varsa, istekli parmaklarında uysal bir mermer varsa, elleriyle birlikte bir kadının yanında yatıyorsa, kan varsa ortada, çizgiler kırılıyorsa, her nerede salkım saçak bir ateş yanıyorsa, her nerede vakit sabaha karşıysa, bu adam orada var. Polis, evet, evet dedi. Anladığım bana yetecek sanırım. Şarkılara tellim güvendim zaten. İnsanlar bir orada doğrusunu söylerler. Sevildiklerini, kovulduklarını, küçüklüklerini, büyüklüklerini, ne getirdilerse dünyaya, şarkılarıyla getirdiler. Sokak lambası haince güzel bir gölgesini çiziyordu polisin. Işığın sarışınlığında kapkara bir gölge toprakta. Bundan aydınlık gece olamazdı sanıyorum. Dedim ki daha bir diyeceğim var dedim. Söyle dedi. Söyledim. Oturdum, her kopuğu düğümledim. Çoktandır her şeyim uzakta. Vakitli vakitsiz aynalara bakıyorum. Dönüyorum, bir daha bakıyorum.
bir kadın gelse, ayaklarıma kapansa, ölse, daha önce yitirdiğim bir vakit aklıma geliyor. Dönüyorum, bir daha bakıyorum. Örneğin defneler parkta yahut laz kirazları, güneş vurmuş çıplak sokaklar, kat kat evler, duvarlara oyulmuş kadersiz heykellerin patlak gözleri, su kurbağaları gelip geçen bir çizgi gözlerimden ince, bana bir şeyler hatırlatmaya uğraşıyorlar. Ama hatırlar mıyım, benim aklım var. Öyle bir şey yok elbet, hatırlamam. Laz kirazının da, kırmızı balıkların da çabası boşuna. Ne varsa şurada var diyorum. Dönüyorum oraya, bir daha bakıyorum. Sanıyorum ben yanında değilken, dalgınken yahut, yahut sevişmezken, yahut ölürken, dünya kalleşçe değişiyor, uzaklaşıyor, namussuzca kaçıyor. Ya onu tutuyorum, ya ardından koşuyorum telaşla. İşte ya öyle, sanıyorum şaşarsınız. Sonuç için giriş. Bizim mavi giyimlerle güneşlendiğimiz yerde, dişlerimizin arasında bir çöple güneşlendiğimiz yerde, ne insan tükenir, ne gökyüzü. Bir çift al beygirin çektiği bir kupa geçtiğinde, ya da yaseminler satılan bir köşe başında akşam üzeri, yoğun duygularla evrenle karşı karşıya, kan çirkin değil. Sonuç. Ben insanım, bu kaygılarım da geçer. Yalan söyledim, geçmez, değişir. Her gelen gün üşenmeden bir daha yeniler beni. Bugün vurduğum adam, yarın boğulduğum deniz. Utanmam, sevinirim tek başıma. Utanmam, sevinirim.